Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээҕи халыҥ нүөмэрин билиһиннэрэбин. Тапталлаахтар күннэрин көрсө эдэр артыыс дьиэ кэргэни кытта билсиһиннэрэбин. Эдэр ыал Айталина уонна Вячеслав Лаверновтар буолаары турар Сайсары күөлгэ уонна Кэрэл киинэлэргэ сүрүн оруоллары оонньоотулар. Кинилэри кытта суруналыыс Дмитрий Васильев кэпсэттэ. Кииринньэҥ ийэ, аҕа уонна ийэ, кинилэр кимнээхтэрий? Кэлин арахсыы элбэҕинэн кииринньэҥ ийэ уонна аҕа ахсаана элбээтэ диэн бэлиэтииллэр. Атын оҕону ылыныы, оҕо уйулҕатын харыстааһын, оҕо быраабын көмүскээһин туһунан интэриэһинэй материалы биһиги суруналыыстарбыт бэлэмнээтилэр. Ааспыт сылга суол быһылааныгар 117 киһи суорума суолламмыт. Дьыалаҕа эриллибит биллэр дьон дьыалата ханна тиийдэ? Бу туһунан «Киһи уонна сокуон» рубрикаҕа Вера Макарова кэпсээтэ. Кыра оҕону анал олбоххо олордобут дуу, адаптерга дуу? Суолга сэрэхтээх буолуу, суоппарга сүбэлэри, такси үлэтин туһунан Көлүөһэ үрдүгэр рубрикаҕа ааҕыҥ. Сойбот сонуннаах Саха сирэ хаһыаты көтүтүмэҥ, өрөспүүбүлүкэ сүрүн хаһыатын кытта бииргэ буолуҥ.